Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. This time check is brought to you by Agta4 Security Solution. Nagbibigay ng proteksyon sa inyong buhay at negosyo. We protect with pride. Office located at number 75 Upper Crisolita Street, San Nicolas, Irigas City. Agta4 Security Solution. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Honorable Jeff Besenio, Municipal Mayor, Baaw, Camarines Sur. Lumapit po ako gawa ng yung apo ko na aksidente dun sa gilingan namin. Ngayon wala po kami kaya pinasok namin diyan sa ospital. Naubusan na po kami ng panggastos at saka lalabas na rin po kami. Wala naman ho kami perang maibabayad kaya humingi ako ng tulong dito. Nagigiling ho siya ng bigas kasi gumagawa kami noon ng puto. Tumutulong sa amin yung bata. Nadulas dun sa may gilingan, ito po ang aksidente niya. Tapos yung lock ng gilingan, tumama sa kanya dito. Tulong po sa amin ng pamilya ng Villaperde ay 15,000. Yun po ay napakalaking halaga na po sa aming mga mahihirap. Yun po ay napakalaking tulong. Maraming salamat po, Sir Luigi. Kagagaling pa lang niya sa amin noong isang buwan. Maraming salamat po sa inyong tulong. Maray na ramrag kaninyong amin, welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Ibanan kita abot ng 11 o'clock in the morning or 10 o'clock in the morning sa pag-urlay-ulay po kan mga napapanon na tema ngunya na aldaw na Abado. Sabado tulos madali unsa na bagan na panahon ng aldaw. Panahon po kitang unyanin September kaya panahon man kan sa tuyang Birhen de Peña Francia. Masilibrar kita po kan sa iya pong kapiestahan. Tapos ang sunod na naman kaadi iyo po ang inapod na Disembre ay Pasko na naman ang sunod na pagkakasiributan ta po. Na aamoy-amoy ko na pati ang mga kanta ni Jose Marichan, partner.
Ang mga Christmas song kayo ni talagang purte. Pagpara dangog-dangogon. In a party or dinner for Advance Merry Christmas. Sana maging merry man po kita dawa COVID-19 pandemic. celebrating Ano kaya si Ninong Ninang? May itataong regalo sa mga inaanak? always lights up our lives. Sana dahil magtago ang mga Ninong Ninang. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. remember Sa mga nakatutok mo niyan sa RPNDCKI, good morning. wishing about. Kung may mga greetings ka mo, pangapudan, reaksyon, opinion, ipaabot lang po yan sa samoyang text line number 0948-241-7675. Over town, Kung ka mo gustong mag-participate, may survey po kita digdi. 1 week ini. by Boses ni Juan, 2022. of stardust. Pwede ka mo magboto, mapili lang ka mo, dalawang klase. Yes or no, or oo o hindi. I can't Anapot po, pabor ba kayo na ang nakaupong Pangulo Christmas ay tatakbo wish bilang coming. Vice Presidente sa darating na May 2022 election? my wish. Sarong simana po ining surveying ini. After that, ang sunod tang survey, pwedeng kung si an malaban na congressman sa ringkunada, isurvey taman. Kung si ay malaban na gobernador, isurvey taman sa Camarines Sur. Mga mayo, para makuha man ang pulso kan sa tuyang boses ni Juan. Putulon ta daw ang unaan Christmas song na ini ni Jose Maricanta. Yaon sa linya si Karundang Rocky Bayubo. Bicol Connection Report. Rocky, maray na ramrag ka nimo. Ilaog mo. Yes, maray na rabrag kanimo karundang Jo sa mga paratabay sa tuyang programa ipig pahayag ni Vice Mayor Marisa Bilitario Hao kana banwaan ni na nabwa na kadakol ng mga resolusyon asinman na ordinansa ang naipasar asinman na i-implementar na kana lokal na gobyerno kana banwaan ni nabwa. Sa pakikipag-ulay niya to kay Vice Mayor Marisa Bilitario Hao, Oho. nila ang mga ordinansa iniyo tabi karon dang Jo asinman na resolusyon sa hirakdaan ni na mahal na Diyos pinag-aprobaran kana sanggunian panlalawigan kana probinsya ni na Camarines Sur. Oh. Da maski ngani duwa ang nasa oposisyon na yosinda Councilor Junji Fortuna asinman Councilor Charles Salas ni na sa pag-abot sa mga ordinansa tabi karon danjo na talagang kinakaipuan na mai-implementar sa lokal na gobyerno kan na banuanin na ba sindaman pinagga suportaran ana mga ordinansa na ipigpasar ni Councilor Junji Fortuna asinman ni Councilor Charles Salas sigon pa man sa informasyon ko na tano daata naging awardee ana sanggunian bayan sa International Card Pilipinas asinman na Bicol Region nini ipalapahiling talaga lang dinda karon da nga Jo ana performance kana sanggunian bayan kana nabwa Camarines Sur katakod man kay niyo sinabi ni Vice Mayor Marisa Bilitario Hao poon kana sinda maglipat sa sanggunian bayan na inyong sanggunian bayan building na bago tabi karon da nga Jo Oho. intiro ang inihirigosan anak mga miyembros kana sanggunian bayan mga empleados kana sanggunian bayan ni na naglalaog da sindang naglalaog sindang amay adi na dati anlaw binda pasado alas 8 sinda nalaog tabi karon danjo
dahil pa alas 8 yaw na sa Office of the Sangguniang Bayan gana Banuan ni Dabwa. Salamat kay Kaya- Gov. Biggs Villaperte ta sa kaki kong Congresswoman Josal Portono and Mayor Percy Bulan ta nagtarabang ang mga opisyalis na ni para bugtakan sila matawanan kay ni yung bagong legislative building diyan sa Nabua. Iyo tabi karon dan jota kadakol na daang mga member kadakol na daang mga vice mayor ang nagamamaot na magkaigwanin bagong Sangguniang Bayan alagad sa liderato ni Vice Mayor Marisa Bilitario nangyari man giraray so pagaturogan tabi karon dan jo. Pero garo bagay isnab mo niyan si si Vice Mayor Marisa Bilitario ha. Daiman, Daiman. nina dengan ako inisnab kaswapon. Ay, okay. Sa araw mo kaya tabi karon danjo basta pag makipag-ay to ay ka ki Vice Mayor Marisa Bilitario day ka iisnabon. Tagal ka man maki eyes to eyes sa iya. Oh, nina dahil lang da makipagbiso-biso sa kani makapig abrasa. Ay, tabawal. COVID. May COVID pa kita. Eyo. Ali na marinaga sa Abisi Alcalde kan na Banuanin na Nabua Camarinesur. And napabutan tamang pala tabi karon danjo si Dr. Bots sa figurasyon and si Councilor Dante Oliva. Oo, mga nagaantabay mo Siyudad yan. Diniriga. Mga nagaantabay, Nakaantabay siya ngunyan ni na kuya sabi ni Councilor Dante Oliva ni na si Joe William ngaya iyo ang pinakasikat na announcer kan na Rinconada. Hey, garo. Dahil man dali dahil man sa pag sipsay mo tabi karon nanjo. Garo na sobran kayo do umawan na City Councilor Dante si Oliva, Anyway, amigo tayan ta dating broadcaster bagayan si City Councilor Dante si Oliva kaya nga ni pag minaplati ka sa session regular, pag nagpi-privilege speech, pag nagpapa-interview, kung madadangog mo ang boses, talagang dahil pa nagbabago. Golden voice pa man giraray. Yes, tabi karon na nga jo. Dahil bali Golden Voice basta padangat niya sa mga paramama digdi sa Iriga. Iyo, mananggad. Aram mo, ang paramama, gulping butanti pating paramama. Ta sabi ni Councilor Dante, pag kuyan ngaya, nina sa intero ngayang Rinconada, mapatanong ngaya ko ni Buyo. Iyo mananggad, Importante Oo. mananggad Meron niya ako narumduman ko. ang Buyo. Kan panahon ni Manager Melvin, nina mapatanong na siya ni Buyo. Pero tabi karon na nga jo, diyan lang sana sa Barisbisan kan Barangay Sagrada. ang totoo lang, nagpaparamahal man ngunyan ang buyo, ang presyo ngunyan kan buyo, garot tulogis na. Dati tulosing ko. Yung mananggad tulogis na tabi karon na nga jo, kung na panahon in market dinig di sa Banuan kan Nabua. Nina kita nagbakal kita din na Buyo para sa kuyang tiyo diyan sa San Antonio Ogbon. Tulogis Iyo, saka Buyo tabi karon danjo. ang buyo pala, nandahong kan buyo, bako lang sa pagmama nagagamit, kundi pantapal pa pala niyan sa mga makulog-kulog na lawas kan tao. Iya tabi karon danjo. Bako sa pagmama kundi sa mga pantarapal-tapal baga na nagagamit pa na sinambit ng Buyo. Ikaraki, iba man ang pigmamama mo, Ani na ang pigga mama ko karon danjo. So ito medyo may tarot tamis. Kulog alimantak. Oo. Okay, tayo karon na dyan. Yan sa tayo mga dagdag na impormasyon sa lawkan na programa. Ini si Lucky Bayubo. Salamat na maray, karondang Rocky Bayobo. Bicol Connection Report. Okay, sa mga nakatutok mo niyan, sa RPNDCKI, good morning, sabi ni Karondang Rocky Bayobo. Naka-tune in mo niyan si City Councilor Dante si Oliva, kan siyudad kan Iriga. Saro po siya sa sponsor kan misa sa radyo for Piña Francia Fiesta 2021 kina Nuestra Señora de Piña Francia. Viva la Virgen, viva, and viva de El Divino Rostro. Kaya pasalamatan ta ang mga sponsor na ini na mga
talagang nagdidibusyon, mga devotos ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia, si City Councilor Dante Si Oliva, Yaong Bagadigdi, si Councilor Sani Maestrado, si Governor Mix Villaferte, kan na probinsya ng Camarines Sur, si Nori Ellington and family of United States of America. Yaon man po si Congresswoman Josal Portuno, kan Rinconada area. Sponsor ta pa si Mrs. Dorothy Barita Mansi, Chief Political Affairs Office of the House of Representatives, sa opisina ni Congresswoman Josal sa Batasan Hills sa Quezon City. And Lucky Best Enterprises sa paagi ni Mr. Mike and Dr. Jinike. Asin kadakol pa. Ilaog talagod partner ang mga taligdiyo. Mga sponsor pa sa Peña Francia, uni po, nangarig mapasalamatan mi pa po kamo, mabuhay po kamo, and Diyos mabalos sa indong suporta sa RPN DCKI. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan, Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Mix Villaferte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabwa Camarines Sur, Miss Dina Halyari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Irigas City, Almonte and family, San Vicente Sur, Irigas City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabwa Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinillo, Buhi Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and family, City Councilor, Irigas City, Honorable Sani Maestrado and family, City Councilor, Irigas City, Gawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City, Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Irigas City, Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Irigas City, and Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro, Irigas City, Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Irigas City. sa saindo po gabos, Diyos mabalos. Bot niya mong pasalamatan ang mga sponsors na katuwang kan gigibuhon ng misa sa radyo sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabikolan, Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigas City, Oralio's Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Joe Oralio Proprietor, San Isidro, Irigas City, Fish Vendors and Buracan Sariles, care of William and Jane Vera, Proprietor, Manager, San Francisco, Irigas City, Engineer Sema C. Gonzaga, NIA, Santa Elena, Irigas City, Tatak Grimaldo, care of Honorable J.M. Grimaldo, Councilor, Irigas City, Go and Sons Trading in Industries Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, San Roque, Irigas City, Honorable Fernando Simbulan, Municipal Mayor, Nabwa, Camarines Sur, Mrs. Leonor Ellington and family, United States of America, Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mike and Dr. Jenny K. Highway 1, Irigas City, Mrs. Dorothy Ibarreta Amanse, Chief Political Affairs, Office of the House of Representatives, Batasan Hills, Quezon City. Salamat po, asin biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. Si Aki ko po kaya, dahil man po ito inaasahan na mapapaarog po kaya. Taigba po siya ng hydrocephalus po, tapos tumor sa utak na sabay-sabay po sinda na nagtubo po balik mga 6 na bulan na po daato. Nagparapadoktor naman po siya, tigdataan naman siyang bulong, pero dahil po talaga na hahali sa bulugang payo niya hanggang sa maisipin na magpa-neuro po itong tapayo talaga. Duman lang po naaraman na, iba po siya kayang hilang na ayan. Saka nanluluya po siya. Kaya maringani po talaga na nakaulay mi po si grade 8. Tapos nag-support naman po si
congressman. Siguro po kung hindi na ako si Rodriguez, ako hindi ko po kung makapaano, baka magpuumpo kay Luigi po, na congressman, Elray po, at saka si Migs po, sinda po ang nagtatarabang tabang po na magtauning tabang. Kaya po, ako po, patunay na po ako na talagang natabangan po ako na 150K po. Kaya may po ako talagang todo suportaman po kami sa imo po. Mga tugang, balik kita sa tuya man na programa. Kasuod maapalan si Congresswoman Teacher Josal Portono, nagapaabot man po kan sa iya pong mensahe para sa mga youth kang nabuwa Camarines Sur sa closing ceremony kan Linggo ng Kabataan and awarding of outstanding youth leaders sa sinambit ng Banwaan. May nagkakokol sa po. Palayogan ko maning good morning si Professor Jake Portalisa. Nagapod nagababiyay siya pasiring sa Legazpi, naka-tune in an sa iyang Pajero sa RP and DCKI. Padi nga nagdangog ngayon ko sa imo kaya bationg ko man si Professor Jake Portalisa and broadcaster ng Naga. Mga kabataan po, ang pag-asa ng bayan. Yang kita makakakuaning mga masunod ng mga leader. Kaya pinapaabutan sa daning pagbati and may napili pa lang dyan sa Nabuha na awardan na yung youth leader. Kaya congratulations. Si Teacher Jo, pati sige, panaong mga toolkits, tabang niya saro sa priority project niya. Tulang mga major projects niya sa Rinconada saro ang TESDA, mga short-term courses. Haros 223 na naman pong mga graduado sa TESDA short courses. Magiging merry man ang sendang Kapaskuhan, lalo nang nag-start na kita sa Berman. Para maka-start naman sindakan sendang tinapusan na kurso, di ba? O kaya pasalamat kitang marita. Yaon po ang tabang ni Teacher Josal Portono. Libre na ang paeskwela, mayong tuition, may allowance pa, may toolkits pa. Kaya niya ako salamat na maray sa mga nagtestimony, mga
nagtarapos, naggraduar sa TESDA course, katuwang ang TESDA. Grabing pasalamat kay Teacher Josal. Ang samoy ang ngayong congresswoman, kanuring kunada, salamat. Nakatapos nga kami sa samoy ang kursong ini. Dahil po nga kamo mag-adita, gagamiton mi ini para maging marayman ang samoy ang pagbuhay. I can't think. Salamat nga kaning toolkits na ini. At makaka-start na sinda. Dawa ba kung grabing quality ang mga toolkits na ini? Pero makaka-start na sinda sa pagganap buhay. Mga nagtapos sa electrical, nagtapos sa beauty, ano nga po yan, ining sa, pwedeng sa beauty parlor, magtrabaho, mag-start ng salit na negosyo. Mga beautician, no, yan. Sa refrigerators and air conditioning services. So mga sa electronics, kaya urugmahon itong 223 na mga estudyante. Pero garo may daay naka-claim, may daay naka-abot sa pag-distribute kayo ni Teacher Joe dyan sa may Naboa Coliseum. Kaya siguro dyan magdiretso na kamo sa TESDA, i-claim na nindo itong mga toolkits nindo na po. And, ano man nga rin kahit may nag-aragubrob na iba. Saka po ining mga duli tupad payout, padagos sindang nagtataonin na bayad sa mga natawanan ng hanap buhay, trabaho, road cleaning and gardening, sa Naboa, sa San Buhay. Mismong si Kong Sal Portuno man, in behalf of Congresswoman Teacher Josal Portuno and dole personnel, mismong pinagpasweldohan so mga beneficiaries. Ano po? Kaya dako lang suportaman po ini, lalo na sa panahon ng pandemic. Pero may mga kaibanan si Sal Portuno Jr. ang masunod na board member kan Rinconada area. When I had none at all, and I fall asleep, counting my blessings. Mamoromondo talaga ang Pasko, no? Miskin mga kanta ni Jose Marichan, mamundo man, ano. Pero hindi lang, kung magiging White Christmas kita, kaya ning COVID-19 na ini ay inda tayo. Kailan kaya tayo makakahawa sa COVID na ito? As they slumber in their beds, if you're worried and you can't sleep, just count your blessings instead of sheep, and you'll fall asleep counting your blessings. Fall asleep, counting my blessings. Mga tugang si Governor Mix Villapertima na naupo ba ganing payout man ano sa yan CHED Tertiary Education Subsidy Payout Most of in Bao Community College. Saro sana po ang Bao Community College o BCC sa mga provincially managed colleges kung saan po apwera sa libre na ang matrikula. Ang gabos ng estudyante ang nakaka-resibi pa nin subsidy. no doubt, Gikan sa CHED kada semestre. Apira sa mga GMBCC colleges sa Siroma, Libmanan, Asin Garci Torena,
Haray naman po mag-operate ang mga colleges sa Tinambak, asin Karamuan. Kaya nga ni po si Gobmix Villaperte, ang pinakahobi na gobernador sa enterong Pilipinas, number 1, sa nanginginutan na natawanan po ni na UNRWA, kan CHED, sa pagkakaigwa po nin kadakol-dakol na mga community colleges na pinagpatindog, pinahaman, pinagibo digdi sa laog kan probinsya ng Camarines Sur. Sa katuyuhan, nang gusto po ni Gobmigs ang lambang pamilya sa Camarines Sur, magkaigwa po ng graduado o professional para maging maray ang buhay, maging disente, all across the magkaigwa nin maray na puturo. Pero papaano? Iyo po ini ang solusyon. Magkaigwa kita ng kadakol-dakol ng mga community colleges. child. Madadagdagan pa digdi sa Rinconada. Magkakaigwa pa kita dyan sa partikan na buhi, nin community college, magkakaigwa pa dyan sa Bato, asin man sa Bula. Napag siya na po ang congressman sa Rinconada, gigibo niya po ining Rinconada Of doubt, State University. tossed and Suba-subaho nindo yan. Gayong-gayo ng programa. No? comes to pass O kaya, when the child is born. sa Lupi, bubugtakan niya pa. Nina kuleyo ng bayan duman. Ragay, Anbato, Buhi, Bula. Sa mga masunod na taon, sabi ko na nga ni, pag siya pa ang kung siya po ang masunod na congressman sa Rinconada, ay magayon na maray po ang magiging resulta. Dahil itong mga estudyantitang tios, mayong pang tuition sa mga university. Tadig di sa Erika, dahil man kita nagkaigwalig din community colleges man lamang or public university. So mga tios na mga pamilya, mga estudyante sa Rinconada, lalo na duman naka-restar sa bukid ng mga barangay, naka-restar sa mga coastal na mga barangay, na miski pamasahe Mayo, magkakaigwa na kita digdin ng kadakol ng mga community colleges para sa Indo. Kaya po, libre na ang matrikula sa pagklase nindo sa koleyo, sa college, may allowance pa kamo. Sabi ni Mig sa kanikong Ilray, kanadang ko suminsahe niya, libre na ang pagpa-eskwela, may allowance pa. Dadagdagan pa. Kaya nga ni ang mga Villaperte Permingana sa pagkagobernador. Ta sige ang dagdag kan serbisyo, sige pa ang dagdag kang ayuda. O kung ngunya nalimbawa ang allowance kan mga estudyante ninda, scholar ng bayan sa mga koleyo ng bayan, sa mga community colleges. Halimbawa, 10,000 o pwedeng gibuhon na 15,000 o baka gibuhon pang 20,000. Lalo na kung duwa na sindang congressman, sabi ni Elray, duman po na marepresentar sa kongreso, ta siya, 2nd District si Elray, and si Gobmix Villaperte marepresentar kanikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Lalo nang mayo mo pati nagluluwas na kalaban baga. Ano po, baka igwaman itong sa inasabing baad ngayon magsibog o mag-atras pa pag abot sa tunay na bakbakan. Ano po kita, maswerte kita sa Rinconada ta gagaduton na kita nin mga community colleges ni Gobmix Villaperte. Agko pa kita ka ding Camarines Sur Provincial Hospital na pagibo niya dyan sa Banasi, Bula, Camarines Sur. Grabe bagang swerte kan mga taga Rinconada. Kaya nga ni ang 5th District of Camarines Sur, asinsadong distrito dahil sa suportado po kan mga Villaperte, lalo na ang sa tuyang mag-agom na congressman, Josal and Sal Portono, pinadangat po ang Rinconada, pinaasinso, tinabangan ng gusto. Maabot ang panahon nga niya ako, tibaad, ini pong Rinconada magkaigwa ng duwang syudad. Baad maging syudad pa ang Nabwa. Tapag si Mix Villaperte maging congressman,
Baka i-apply po ang Banwaan ka Nabuwa na maging Nabuwa City na. Bako ng town, bako ng bayan ng Nabuwa. selling land. Grabe bagang pag-asinso nga arabuton taligdi. I remember Magiging mga professional at mga kakian. danger. Magiging makitang problema na ta. Pag si Gubmix da maging congressman, magiging duwanaan magiging public hospital sa Rinconada, ta ano? Takang na-interview kang media, ang Camarines Sur, Kapitolyo, nagpagibong hospital sa Banasibula. Ining Camarines Sur Provincial Hospital. Pag siya na ang maging congressman, sabi niya, tapos si Rex Oliva ngayon maging mayor sa Iriga, tatabangan maninda, gabos na tabang itatao, ibubulos, itatao kay Rex na Oliva. Magusto lang si Rex na Olivang magkandidatong mayor sa Iriga sa masunod na pirilian. Kung anong hagado ni Rex na Oliva, itatao kan mga Villaperte asin kan mga Portuno para magkaigwaning surumpay daang tubo na inaapod. Bubugta kaninda, tatarabangan ninda. Tatarabangan ninda na magkaigwa kita digdining sarong public hospital. Nailing na yung surti nindong yan ng mga taga-Iriga, taga-Rinconada, no? Christ, let love like that starlight on Kaya dakol pang mga koleyo ang gustong targeto na bukasan pagibuho ni Gubmix Villaperte. Digdi po sa Partipakan Rinconada area. joy. Magin sa iba-iba pang banwaan, pag si Luigi Villaperte naman po ang gobernador na masunod. Voice Lalo nang si Luigi Villaperte nakalibot na lamang sa 1,036 barangay sa Camarines Sur. Nagpapara ralataw na pangaran na malaban sa iya dahil pag nakakalibot ng sanggatos na barangay. O kaya alam na ni Ilar. Alam na dis. Sabi ka ni Luigi Villaperte. Uy, masurting maray si Luigi. Saro na naman sa pinakahubi na gobernador. Kanintirong probinsya ng Camarines Sur, ang Luigi Villaperte. Pag ini, kulang na sa nang iproklamar. Kaya panganin na start ang filing of certificate of candidacy. Kung sa karera, si Luigi, sadto na finish line. Ang nakalaban, mayo pa naglalataw. Sabi ka ni ba, Leni Robredo, ay ang gusto kan mga darakulao na mga suportadores ni Leni Robredo, ni Vice President. Magkandidato siyang presidente. Sarong tumbling na sana, kumbaga sa arani na sa Kamurawayan, sarong tumbling na sana, magiging orgulyo ang mga Bicolano. Sain pa kamo? Sa primerong istorya kan politika sa Pilipinas, igo lamang kitang maging presidenteng ilihido hali sa Bicol Region. O di siyempre, papasinson pa ni Leni Robredo kung yung kaso man swertiyon siya. By divine intervention, sa kagustuhan kan mahal na Diyos, o ansa iyang tadhana talaga maging congresswoman, vice-presidente, maging presidente pa. O siyempre, priority po ng mga infrastructure project, pangkabuhayan, edukasyon medikal, and Bicol Region. Dahil man mainanakit kayo ng ibang region, ibang ani mga nagiging presidente, hali man sa ibang region. Tinataan man priority yan sa indaman ng mga region. and man will live. Ani ba man nagsasabi, maayo man kayo ngayong kwarta si BP Lini, kaya abo ngayon magkandidatong president, governor na lang ngayon, daa. Tano kung makandidatong governor si BP Lini, dahil siya mangangaya po ng gastuson. Will Ay inda tayo. evermore. Ang sabi ka ni ibang botante, dahil kumabuto kung mayo kong pamasahe. Alangan man yan kung maglakaw. Kaya, sa Pilipinas, dahil na kita maralinig pa, dahil na kita magparasaragin-sagin banana. Kung ang kandidato o politiko sa Pilipinas matinao, uy, maray ang resulta. Matuditon, maray ang resulta sa balota. Pero kung politiko, kandidatong di basang manao, lang raot ka resulta. They found Lang
Langluya ka resulta sa baluta. Was inside. Kantsaw pangaya. Heart now Anggol kaya ni Gubmig, sa totoo lang. At least isang professional sa bawat tahanan, sa bawat pamilya. man will Sabi niya, education is the greatest equalizer. because Ika nga ng kasabihan. Kaya naman po tayo, sabi niya sa Kapitolyo, ay prioridad ang sektor ng edukasyon. listen Mula sa pagsuporta sa mga programa ng DepEd, man financial and infrastructure assistance sa mga paaralan, Christmas scholarship at higit sa lahat, by and by they find higit sa lahat, bako pong higit ta ibaman to, ano? Lord Higit sa lahat ay pagpapatayo ng mga koleyo na nag-offer ng free education. Kaya parlakpakan sa mga tao, sa mga scholar ng bayan dyan sa community college sa Baaw, Camarines Sur. holy by Miski si Mayor Jeep Bisinyo, napapalakpak man, ano? Kaya masurti man daw ang banwaan kan na Baaw, masurti man ang mga taga-Rinconada, na igwa kitang Baaw Community College na eksperto sa licensure education of teacher. Kadakol pating nakapasar dyan. Siguro 199 o 100%. Kadakla nakakapasar dyan. Kaya nagiging eksperto man ang community college sa Baaw sa ngaran ng edukasyon. an angel sing Mabuhay ka, Gobmix, Villaforte. they Saludo po ako sa emo. Maski ano ba, natatanin dong ayuda, puro yan saludo. was all Lalo na masaludo ako pag ika na congressman ining Iriga City, tabangan mong magkaigwan in public university. Magkaigwan in public hospital. Tayo po ini ang kulang na maray na naging accomplishment kan mga previous na mga nag-service sa Samoya sa Rinconada. Tabangan nindo ng mga Villaperte. Kon baga si Luigi, iyo awa ang swerte na gobernador, tumabang man siya. Tayo ni ang kaipuan midigdi, na dahil na magparadalagan pa sa Legazpi, BTTH, ano to? BHTT, titi na pati. Anong apo yan eh? Bicol, ining sa ano? Parang BMC kung sa Naga City. Ang Naga City baga, ta City, guwang public hospital. BRTTH man sa partikan Legazpi City. O yan, public hospital. Christmas Kaya tarabangan nindo, kung baga maging surumpay naman ang tubo. Ano po? cold, just you wait and see. Ang medical mission man pala ni Gobmix Villaperte na pinapamayan ni Jor-El Cayaw and Skylab na Grampa Regalado, Your head padagos na nagilibot digdi po sa Iriga City. Bigbabara barangay. Kaya po si Congresswoman Josel Portono, padagos mo nagsusuporta, maging si Vice Mayor Rex Oliva, ang Team 1 Iriga. Nagpasalamat man sa mga natatabangan ng mga pasyente naghihilang sa Iriga City and Rinconada area. with me. Sabi kan mga natatabangan po, salamat da po, mabalos po da kay Gubmigs Villaperte The sa itinaong priority sa medical mission sa mga barangay ninda. Ano po? earth when Kakulang tabang po kaya ang gobyerno may programa medical. Medical assistance, financial assistance, igwa pa kiburyal assistance ng mga nagagadanan, ano? Na medyo tiyos man, baba ng 5,000 de pesos na abuloy na itinatao po ni Gubmigs Villaferte kan sa endang Capuerte headquarters sa Iriga City. Ang head kang Capuerte sa Iriga headquarters, ano po? Si aspirant councilor Jor-El Cayaw. Katabang niya dyan siyempre si Skylab. Skylab, ay amo sir, nagrampa, ano po? Aber daw, garo may babasahon kita sa
Nalilingawan ko na pati. Naka-live pa lang kita, sa mga Facebook live na. Salamat, Sir James. Ang sa kuyang laging mabang partner, the handsome Sir James Oko. Basta ang You're big enough for Facebook live three. yung isda. Diba, may mga man sinda, reaksyon, or greetings. Sabi digdi, daw, ako Sir Joey, may survey man, resulta lamang. Si Sal Portono Jr., iniba kong random survey. Kundi ramdam survey. Garo nararamdaman daan ni Joe Tersinyo, ang saya man na survey. Resulta lamang si Sal Portono Jr. Ini bakong random survey kundi ramdam survey. Totoo yan. Padangat kasi. Kan mag-agom na Portono, ang ringkonada. Mayo pati sindang pinipili sa pag-ayuda o pagtaong tabang na mag-agom. Dahil man lamang maghapot ning mag-agom na ini kung may mga taong nagdudulok tabang sa inda kung ano ka mo, nagtabang ka mo, nagbuto ka mo sa ko, o mayo. Magsuportadores, magbakong suportadores pag nagdulok sa mag-agom na Portono, financial man yan o kung ano pang tabang na gustong agad. Automatic na inaapodmatic na itinatao ang pangangaipong tabang kan sa tuwing mga konstituente sa ringkonada. Kaya por medyo kayan, dahil mga maedad naman sinda, sabi ninda, na yung mga maratio naman, pahingalo naman niya kami sa politika. Total, sobra naman sa 40 taon na nagservis sa politika. Kung pupo nanta, nagpoon si Kung Sal, nag-serving board of director kan Kasuray Kudos, kan panahon, naging chairman, kan chairman of the board, kan Kasuray Kudos kan panahon. Hanggang sa magkandidatong board member, kan ringkonada, tinabangan ka itong panahon ni ex-congressman Buboy Alpilor na magkandidatong board member. Tapos, nagkandidatong vice governor. Tinabangan man ni former governor, former congressman Luis Iri Villaferte. Kaya naging vice governor si Kong Sal Portono ng pirang mga termino. Hanggang sa magkandidatong congressman o digdi na siya naghaloy, nag-serving congressman sa Rinconada area. Hanggang sa first lady Solon or representative kan Rinconada kan mamukna na maging ikalimang distrito na ang dating 4th District of Camarines Sur, kan gibuho ng 5 distrito ang Camarines Sur. Iyon na ni. Kan mangyaring 5th District na ang Rinconada, ang pinakang enot na representantita po na ibinoto sa Congress, iyo po si Congresswoman Josal Portono. Magayon ang bagang istorya kan mag-agom, di ba? Na Portono. O ngunyan, sabi kan mag-agom, nagpapaabot ng mga privilege speech maninda or mensahe, speech or message sa mga tao kung may mga okasyon. Kung may payout o pad payout, distribution of toolkits, nag-atindi ng mga tao. May AX pasinda, ining assistance to individual and crisis situation, pag nananaw sintang sintabo. Kung ano pang mga okasyon. Kung nag-payout, nagbabayad sinda sa mga nagtanom ng bambu. Sabi ni Teacher Joe, agko kisintabo sa bambu. Agko pang gulayan. Pag na-distribute sinda ng mga gardening tools, sabay tao pa katong bayad sa pagtanom kan mga jóvenes. Pag nag-i-speech sinda, pag nagtataong mensahe, igwa man sindang karibay na mag-agom. Kumo sinda gusto naman na magpahingalo sa politika na mapagal man, sa totoo lang kaya, mapagal man talaga stressful ang maging politiko. Takon maluya-luya nga ang daghan mo sa politika,
Diba, kun maluya-luya lang, bad makapay ka sa politika. Dahil kun ikasarong politiko na tadtadong kaning kaso, Diyos ko po, matataranta ka. Lalo na kun alertado pirmian sa indong kalaban sa politika. Kakasuhan, karasuhan sa ng karasuhan, hindi ka makaturog-turog ka yun kung sunod-sunod ang schedule of hearing, di ka na makaka-perform ng tultol, ng gusto sa imong nasasakupan na lugar, kung tinataratadtad ka ng kaso as in issue kan kalaban sa politika. Kaya kung maluya po ang dagan nindo sa politika, dahil na ka mo maglaog. Ta, ilingon nindo. Ang mga ibang politiko, uragon sa mga joke, di ba? Nauna mo, karnabal ang dating kan administrasyon niya. Padalagan niya sa paggobernar kang gobyerno. Pero ilingon nindo pag natutuyaw, onion skin, naanggot sa nagtutuyaw. Kaya saro pa yan. Kung malaog tabi ka mo sa politika, rumdo mo nindo na you are always subject sa criticism and scrutiny. Baka butbutan ka mo ning issue, dahil ka muna makaturog, magkahilang na kamutulos, atakyo na ka mo sa puso. Kaya ba kung suba-suba po ang paglalawag sa politika? Pero, sabi ko na nga ni, igwaman karibay, sabi ni Teacher Joe, ni Kong Sal, an sa indang sulong aking lalaki, si JP Sal Portono Jr., aspirante sa kargong board member. Ang politika mga tugang, bako man po ining pamana, sa totoo lang. Kundi gusto lang ipadagos kan mag-agom na ang tatak portono sa ringkunada, ang serbisyong portono sa ringkunada, ipagpadagos. Kan sa indang sulong aking lalaki na haros parehas man kan sa iyang magurang kabuot. Parehas man kan sa iyang mga magurang na mga bakong kuripot. Parehas man kan sa indang mga magurang na mga matalino, asin matinabang sa kapwa, asin sa tao. Kaya si Kong Sal ko narumduman nindo, perming natataan unra kan Congress. One of the outstanding congressman, perfect attendance. Ninong ka nag-a-absent pati ni sa iyang obligasyon na mag-atindir nin regular session sa Kamara Baha. Kaya pirmi ni taon-taon na sana pag nagtataon ng award sa perfect attendance congressman sa Kongreso. Saro pirmi dyan sa natataan ng UNRA. Inipong sa tuyang naging representante kan Ringconada area, Kong Sal Portono. Siring man si Teacher Joe Sal. Sa ka mo nakahiling na primerong mailir na congresswoman, representative, kadakol tulos na sa salihan ng mga committee. Committee on Appropriation, member siya dyan. Sa education, siya pa ang naging pinakang chairman kan mga congressman sa enterong Kabikulan. Siya nagpipreside dahil tiwala sa iya. Maging si Kong Ilray, suportado po siya. O kaya tama man si Joter Tersinio sa iyang pigpaabot na mensahe na sa iyang survey, sure na talaga na si Sal Portono dahil padangat kan mga Portono ang Ringconada ang sa inda mga bisenos marumdum kung sinda kaitong mga nakaaging mga taon, bulan, aldaw tinabangan kan mga Portono, kan mag-agom na Portono sa sendama ng mga emerhensiyang pangangaipo, mga kaipuhan. Siguro panahon man sa maabot na 2022 election na kung sindaman maghagad tabang sa Indo para suportaran ang sa indang sulusulong aking mapapalaban sa bakong anang congressman, board member, suportaran man po nindo. Simple marumdum po kita. Kung kita man natabangan kan magagum na Portono, kung sindaman mga eponin tabang sa to, rumdumon taman po sinda, okay?
Bueno, dahil maman ako with a nangangampanya, pero tail as big as a car. nag-react lang ako duman. Nagsuporta lang ako sa naging Said the little sa lamb naging to the shepherd boy. message. Karundang Do you hear what I hear? karundang Joter Tersinyo. Aberta, may report tali sa luwas. Resibyon tayo ni. Bicol Connection Report. Bueno, good morning, Philip Barasina. Ilaog mo. Salamat karon ang Jawi marahay na aga sa mga prantabay niya to. Kaya saro baga sa pinaabot sa kuyang sumbong ining manod sa mga parautang. Parautang. Mga parautang na pag sinisingil mo, morosdot na yung panganggot. Yan ang masakit sa parautang. Dapat sa parautang, tataw magrumdum kan na inutangan asin magbayad. Ba kung alaton pang kasuhan. Yan. Dahil alaton pang ibarangay. Or ibarangay, or kasuhan, daron sa small claim court, or daron sa korte, sa barangay, nangutang. Kung mangungutang lang buot. Pag sinisingil na, lanang isog. Abo na pating maghampang. Abo nang magampang, oh. Itong sarong teacher, sa ikanog isang biton. Pagka kita mapaltukan. Di ka na mag-mention kang pangaran. Oo. Kunyan, kadakol pala ng utang, kan sinisingil na. Anggot na duman sa mga madihon. Jesus Maria Yusip. Abo na pating makihampang, pero may nang naglilisya. Duman sa mga madihon na inutangan niyang teacher. Kasupog man ki ma'am. Ay niya ko pag-arog talaga kayan. Tama itong kasabihan kan mga gurang kunyan baga. Ang utang ay dapat bayaran, sabi kan mga gurang. Iba man Ano? itong sinabi kan mga gurang na sindo ugali never hali. Iyo man ang God. Kung ano yan ugali kang tao, masakit bakliw. Totoo yan, totoo Araw yan. kan para utang, ay abang gayon kan ugali kayan. Kung mautang, Pag sinisingil na, lanang raot ka ugali. ikanan kalaban. Kalaban na. Anggot na sa imo, kung ano ng mga alibay. Kaya dapat man sa mga mapautang, dakol na requirements ang agadon sa mautang bago mag-release. Bako man basta-basta bagaan na kwartahon niya ng mga panahon na pasil hanapon. Ay pero lip dapat may may kasuratan siya na ako si arog ka ini nagpautang ki arog ka ini sa pitsang arog ka ni sa kantidad na arog ka ni na nangangako siyang mabayad siya sa pitsang arog ka ni. O tapos napagkasunduan ming duwa, ako si nagpautang, siya man sunang utang. Tapos pirmahan. Man ta Ebidensya. ang tiwala, day tan tiwala ba kan sarong tao, ta madihon. Siyempre, ang mga madihon, matiwala man. Sabi bagakan mga gorang, we are not paranoid and we just don't trust anyone. Yan lang. Nagpaparatiwala ka, tapos pagtitiwalaan mo, dahil mo arang babalasubason ka. Yun ang ano yan, masakit. Mareken, tumba ng tulo, so kung dahil mang gunitan. Tangari mahimasmasan. Ay, magrampag tulos. Oro mampag tulos na nanti, kung madiskwido man na magkabararian, si inutang mo nanti, yun ang ipahilot mo sa orthopedic o kung dahil man sa albularyo. Ay, pambir. O kaya, i-detox. I-detox. Para ma-cleansing ang intirong kalag. Ayan. Maray kung ang inuutangan nindo, arog ni Mayor Miguel Ibasco na ang kwarta mayong kalag. Eh, baka sabi ni Mayor na Miguel Ibasco, ako ngayon matinabang ako. Ang kwarta ako ngayon mayong kalag ini. Todo ni kung itabang sa mga tao. Ay, pambir. Kaya kung minsan, maski sa politika baga. An maray kayan, kung may maraning mautang, an magpautang, dapat may mga requirements inot. Dapat titulo kan daga, itao, original. Pandawa. Titulo kan harong. Titulo kan na harong. Pantulo, gabos na diploma po on elementary o kinder.
Hanggang college, gabos na diploma, dapat isumitir ang original copy. Ibang klase, para utan na yan. Eh, dapat taro ka ng requirements yung mga magagabat ang arig. Kulang na sanang sabihin mong, dahil ko mapautang sa imo. Taan mga requirements ko, dahil mo kayang kumplituhon. Dahil Tapos, sa mga lending institution, mga sigurista. ay, ang mga lending institution, may mga legal na, ano yan, na officer, may mga abogado yan. Dahil ka dyan makabayad sa mga lending na yan, baka isiripan sa imong kagamitan sarong, baka patikotsi mo or gabos na pwedeng masamsam sa samsam mo niyan, ta may abogado yan. No, pati mga bado mo, mga alahas. Ay, dahil na kan mga badong enta, bawal nga yung mga ukay-ukay. Sabi ba kandite ay lip, ipagbabawal na ang mga ukay-ukay na magtinda ni mga ukay-ukay sa enterong Pilipinas. Tabaka ngayon, posibleng magdarapan ng COVID. Saka aloy na ngayon bawal na magparatsinda ka ng mga ukay-ukay na ining mga used clothes na ini. Nahali pa sa ibang mga bansa. Bawal pala niyan ipaninda, ipagtinda. Kaya, ang sirip, dahil kumpiskar o masamsam kan mga used clothing, pwedeng auto, pwedeng motor, refrigerator, bisikleta, ano pang pwede? Mga hayop. Yan, baka, damulag, urig, manok, kambing. Basta makaabot naman sa total, halimbawa 100,000 si inutang. Basta ma-estimate man kayo ng barangay, tayo man yan representative na barangay kapitan. O kap, maapot na si sirip. Ining mga nagkakuratang ini, na embargotang ini, o ano po gani kaya na nakuha mga gamit kaniyang may utang, magkasya na daw ngayon sa 100,000 pesos. O, siyempre makirikwintaman sa barangay. Agaro nga po surusobraman, ibalik po ng tignindo ang kabayo. O, di ba? Nakabali pa sa kabayong na isa kay sa truck. O, ibaba na yung kabayo. Nagsobra na. Audit dapat O, araw yan kayan. Pero dapat may COA. Ay, yun na nga ang barangay representative na. Yun ang igwaman barangay treasurer at the same time, COA na siya. Commission on Audit. Hindi, yung yung nakakagulo minsan, ang COA. Dahil man, ang nakakaribong dyan, itong mga dahil nagko-comply na maklaro ang sendang financial report. Ang COA, pang check and balance ini, para maramang kang publiko, kung ang opisyalis di gobyerno, ginagamit ng tama, ang pundo kang gobyerno, na ang pundo kang gobyerno ginagamit kan na mga opisyal na ini, hali ini sa buwis, kan mga namamanawa ang Pilipino. Haros katumbas kan pagpaganot ng dugo or pawis kan mga tao. Kaya dapat gamiton ninda ng tama. Mayong kalukuhan, mayong kabulastugan sa paggamit kan pundo kan gobyerno. Transparent na sabi. Transparent nga ni. Maglibot ka sa mga opisina kan mga alkalde. May maririsa kang opisina ng alkalding dai mo lamang mahiling ang alkalding yaon sa laog sa iyang opisina. Ta entirong sarado. Entirong taraho. Oh, diyan pa sana mahiling mo ng ano yan, may tinatago. Bakong transparent, anapod ka yan. Mayong transparency sa publiko ang pag-star niya sa pampublikong opisina. Dahil kung suspendido, siyempre, dahil ba niyan mga opisina dyan? Ay, guwaman picture suspending, abo pa man na baba sa pwesto. Ano man ta sabi mo, Tam? Tagbang. Bakong tambang. Ay, pambira. Ay, makonsyelo minsan kaya. Kaya ikalit, di ka magpautang na. Dahil na talaga ka masakit. Ay, payan ibakal ko ng mga panrelief. Saka, ang mga parautang ko ta na makairak man, kundi kun kadakla na sa ng parautang, da ita tao magbayad, nakaka-uyam na baga magpautang. Oo, saka ito baga ang karon dan Joey na... Maray parog na lang kanigibuhon kan tao, may mautang. O ini nang tigtatanta kang sanggatos. Ini bako na ning utang, tao ko na ni. Tangarig man akong rumdo mo na magsingil pa sa imo.
Halimbawa, nag-uutang 5,000. O ininantig 200. Tao ko ni bako ning utang, tabang ko ni sa imo para mayo na kung rumdo mo nakatabang na ko sa imo. Okay, salamat. Itong utang dali, bayad haloy. Tabo ko nantig maarog kan iba na mga parautang na dahil ito magbarayad ning utang. Makaso ka pa, ay dagdag pa sa gastos. Ang abogado mo niyan, acceptance fee, 50,000. Kada tindog sa hearing, 3,000, 5,000. Oh. Sa Mumbai na lang kita karoon na dyan mag-utang. Sa Mumbai na sana, marere ang Mumbai daw, wala mo bayaran, ta okay lang ta makwarta. Pagtago-taguan mo na lang. Ay, pambira. Pero ang mga Mumbai sa Bicol, kadakol palang mga barkadang pulis, kaya dahil ka manggiraray makadulag. Aday nga, nita convince sindaman siya, naggagaradanan. Dahil nagkakauro yun, kan barangaan. Ay, masakit. Kaya mayo ng padumanan an sa tuyang mga kababayan. Iba so para abon, iba so para utang. Ay, masakit. Uy, dapat lip sa batas sa Pilipinas, bago ho naman daw. Halimbawa, nag-dispal ko ka o habong kaning kwarta sa kabankang gobyerno. Halimbawa, 50 million baga, plunder case yan. Oh. Dapat, pag nagsabra naman sa 1 billion ang ninakaw mo, dapat pugot pa yun naman ang sentensya. Style Saudi Arabia. Taduman mayo duman dawa ka makuapo nin hadi. Dawa ka pamangkin o aki ning hadi. Dawa ka pa duman kornel, major, general. Once na ka nagkasala, tigo ka duman sa batas kang Saudi. Kaya duman, ani ba takot mag-restart kung magkamali ka duman? Naghabon ka. Oh. Ano ang ginamit mo sa pag-aabon? Kamot. Ay, puputulon ang mga kamot mo. Rapist ka. Nagpasiram-siram ka. Nangkubabaw ka. Dahil nanrip ka. Ay, puputulon ang sa imong ikinabuhay. Kaya takot duman ang mga tao maggibo ng krimen. Mayo duman mga marumayaman na dahil inuuragan ka na batas ninda. Talagang ang batas nindang ginibo duman. Para sa gabos, ina-apply bako lang sa may kaya, sa may inadalan, kundi pantay ang pag-aaplikar kan batas sa Saudi Arabia. Yan ang aram ko. Hindi ko lang kung tama man ako, mali. Bakong arog ligdi sa tuya, minsan, ang batas ta minsan arog na nga ni po kayan, minsan naki-question pa. Minsan may special treatment pa. Pag mayaman ka, di bodyguard ka. Pag inaresto ka, aros day ka pusasan. Aros day ka makulgan. Lalo na kung aki kanin podiruso. Pero kung ikasarong mangmang, sarong pobre, piga-aresto ka pa lang, kinakadug ka na kaniba. Hanggang sa laog kan kulungan, baka tatoang kaning pangurag na tato o kunday man puro sakit kamunduanan sa imong abuton. Kaya minsan sabi kaniba, ano ba ang batas? Para ba ito sa mga may kaya lang o mayaman o para ba ito sa mga may hirap lang? Ang batas para sa akin, dahil po ang simbolo ng batas, ng justice ay pantay, ay dapat sa lahat. Pero medyo kaya sui-sui ka dikit. Anyway, hanap buhay daw na kami. Good morning, Kirosita Rumba Oniri. From, sabi niya, Marina Aga sa Indugabo. Si Jiminay Prestado Bungay Salva. Good morning. Also watching. Si Siram Jason Buebos. Masiram na morning, sabi niya. Si Randy Archaga Santisas listening also. Thank you so much. Si Hermanang Monica Perique also listening. Si Hermanang Milani and Mr. Van der Geysen of Limassol Cyprus also listening. And si Hermanang Maroa Yazero of Japan. Si Hermanang Michelle Pasiti ng City Hall ng Naga
also watching. Uy, bisita mo pala ni Hermana Kasubanggi si Mayor Nelson Legacion kang nagasa sa imong residensya. So, good luck and thank you so much. More power sa Indo ni Mayor dyan sa Naga City. Oyaan sa tuyang mga hanap buhay. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo Igarbin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagkaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen mo niyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang pagiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. An Iberry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. An Iberry ay may bilberry. Asin ini, gibo, hali sa Estados Unidos. Epektibo man an Iberry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. An Iberry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's asin mga suking butika. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, firme kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, mahay na lideratong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangan sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Magkabunyog ang gabos, para sa igagarahay, Kusog Bicolandia, gabos na sektor, kan sa tong ranay, Kusog Bicolandia, progreso at pag-asenso, sa tong makukuha, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia, Kusog Bicolandia. Bicolanong Buronyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kan kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña, Francia. Bot niya mong pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña, Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan. Congresswoman and former Congressman Josal Fortuno of Rinconada, Honorable Miguel Luis Migs Villapuerte and family, Governor, Province of Camarines Sur, Rich Elcano and Ronald Solomo, Antipolo Old Nabwa, Camarines Sur, Miss Dina Haliari Boro and family, Columbine Street, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City, Almonte and family, San Vicente Sur, Iriga City, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jean Oida Manzano and family, San Antonio Bon, Nabwa, Camarines Sur, Vice Mayor Domingo Zorilla Jr., Bato, Camarines Sur, Mayor Margie M. Aguinilio, Buhi, Camarines Sur, Honorable Dante Oliva and family, City Councilor, Iriga City, Honorable Sunny Maestrado and family, City Councilor, Iriga City. Gawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Iriga City. Mrs. Labi Reginaldo and family, Gabas, San Nicolas, Iriga City. And Mr. and Mrs. Angel V. Malapo, San Isidro.
Iriga City. Mr. and Mrs. Florence and Ben Silva from Santa Cruz, Iriga City. Sa saindo po gabos, Diyos mabalos. Bot niya mong pasalamatan ang mga sponsors na katuwang kan gigibuhon ng misa sa radyo sa kapiyastahan ni Ina, patron kan Kabikolan, Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Iriga City, Oralio's Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Joe Oralio, proprietor, San Isidro, Iriga City, Fish Vendors and Buracan Sariles, care of William and Jane Vera, proprietor, manager, San Francisco, Iriga City, Engineer Sema C. Gonzaga, NIA, Santa Elena, Iriga City, Tatak Grimaldo, care of Honorable J.M. Grimaldo, Councilor, Iriga City, Go and Sons Trading in Industries Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, San Roque, Iriga City, Honorable Fernando Simbulan, Municipal Mayor, Nabwa, Camarines Sur, Mrs. Leonor Illington and family, United States of America, Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mike and Dr. Jenny K., Highway 1, Iriga City, Mrs. Dorothy Ibarreta Amanse, Chief Political Affairs, Office of the House of Representative, Batasan Hills, Quezon City. Salamat po, asin biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. The sky shepherd boy, do you hear what I hear? Balik kita mga tugang sa programa. Thank you, Sir James. Sige palang kung taram na ka sa microphone ko, Sir. Salamat. Sa mga listeners, sa mga Facebook Live viewers good morning. Sa mga nakatutok sa RPNDCK, good morning. Masaklap man ang nangyari sa ex-boyfriend na dahil po nakakamove on, kinasuhan kan sa iyang ex-girlfriend matapos na magselos asin ipakalat ang sa endang 6 video. Katarantado man kay kani yung ex-boyfriend man na ini. Matapos na pasiram-siraman niya, napig 6 videohan niya pa. Ipinakalat pa sa social media, sa Facebook, ang sa iyang ginibong kalaswan pa. Ta siguro, kanda nasunoan kan ex-girlfriend ang ugali kan sa iyang ex-boyfriend, nakipag-break, saka baka nakakuaning turutol-tol man na lalaki. Ikinaurag kan ex-boyfriend, pig para kalat sa mga 6 video ninda. May sarungaw pati ang ex-boyfriend palan sa kama, Minsan ikaw man palang lalaking garurungaw sa kama. Dapat kan ikun-kun man sa kalabuso talaga. Kaya arestado po ang 20 anyos na soltero. Makalis na sangatan ini ni na kaso asin arestuhon sa kasong exploitation na may relasyon sa Acta Republica 7610 o inapod na child abuse o sa iyang naginibo man na katarantaduhan. Yan. Binisto ang akusado na si Cedric, sarong construction worker, naka-star sa probinsya o sa siyudad kan Sorsogon. Ang pag-aresto sa paagi po kan binino kan warrant of arrest or mandamiento de arresto na pinaluwas kan korte branch 12 sa kasong Special Protection of Children and Discrimination Anti-Child Abuse Law sa pagbayular sa seksyon 10A kan Acta Republica 7610 na may tinalaan baga na piyansa na maabot man sa 80,000 pesos para sa temporary liberty kan akusado. And forgive us our trespass. Ang minor de edad na biktima naghihibing intero sa mga otoridad asin sa korte.
Dahil itong minor de edad, intirong garo binaboy man sa kama. Tagarungan rungaw ang suspect sa kama, ano? Kaya dapat kaning suspect man ni ipalapa man ni sa karsil. Kundi makapag-apyan sa. Taday da ka nakaka-move on ang ex-boyfriend ang suspect kana magkasuwayan ang duwa sa sobrang pagselo subuot kay ni na nagkagawa na ning ibang karelasyon an sa iyang dating nobya pag risbak ang naginibo kan ipakalat kay ni ang mga 6 video ninda kung kisay-isay ipinagpasa asin pig-post pa sa social media. Kay katarantado, ano? Nakapasiram-siram na, pakalat pa sa iyang sa kamandate na pigbibidyo pa ang ginigibo niyang katarantaduhan ay pangyayari. Dapat talaga niyo. Kaya minsan masabi ka mo, ano man yata si pobreng nakulong, kinadug-kadug pa kasi tarantado. Loko. May the good Lord bless and keep you. Sige sa naman mundo mong kaning kantaman ni Osimarichan sa Christmas song niya. Garalo ko dahil ta mapipil ining ano ta. Inaapod na White Christmas. Pag-arog na kani ang nadadawang tamang kay Osimarichan ng mga Christmas song. Sige sa ng mundo baga kain ning kanta kain ni. Saganta na ta, mamanibang mararina na kanta. And your fortune 10 times. Sa pa, maglikay man kita sa mga pampublikong lunadan. Taminsan, igwang hiling, nagluluwas kan sa indang ikinabuhay ng mga mister, ng mga mormanyakis man. Lalo na kung nakakatay din magayong-gayon. Pangyayari. Sabi ni Kong Sal, na pangyayari. The songbird in every tree. May there be a silver. Mga tugang, ako maluay-luay ng mapaaram sa programa. Salamat sa mga nakatune in sa RPNDCKI, mga nakatutok sa programang Bicol Connection, sa mga Facebook Live viewers me. Thank you so much for listening and watching in our radio program. What might have been. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday na lang po sa Induga Boss. May you have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na masilibrar kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indo. Sa mga may kapistahan, happy fiesta. Stand by and antabayanan ang masunod na programa. Sa Indo dyan na makakaibanan ang lady announcer kan RPNDCKI. Lady in red. Tama ba? Babaeng laging nakapula. Mas maray pa yan. Bikulong ko na sana. Dahil pumasabit ang pronunciation ko. Minsan ang red ko nagiging red eh. Tama ba? Ay, inda tayo. Salamat kasi itong pagkantabay. Mag-anti-stress kita. Mag-gawa kita ng stress-free. Dahil magpara tutok sa mga problema, hayaan tang problema, iyo po ang problema sa satuya. Ayan, para maglabig pa man po ang buhay tadig di sa ibabaw kang kinabahan. Sa Lado Technical Engineer James Oco, ang lalaking gwapito, laging mabango, habulin ng mga kababaihan. Yan man si Tony Saison, si Rodel Cesar. Sa information, si Engineer Abby Torralio, sa transmitter site, and si Aldrin Orlanda. Ang sa ito yung maskuladong PSG. Salamat kan sa itong pagkantabay. Standby po kita sa masunod na programa. Si Kagawad Ilma Dili Magaspi po ang sa ito yung maantabayanan. Bicol Connection, mga follow-up